Croeso chi yma, drannoeth yr etholiad, ond tydi'r pleidleisio ddim wedi cyfri eto. Ac mae'n amlwg o'r gerddoriaeth ar y dechrau fy mod i heddiw am sôn unwaith eto am Line of Duty, y gyfres deledu honno na ddal dychymyg cymaint ohono ni. Rwan mae yna 6 cyfres wedi bod, a rheini'n mynd yn ôl dros sawl blwyddyn. Ac os ydych chi ddim ond dechrau gwylio yn y gyfres olaf, yna mae yna sawl peth fyddwch chi ddim wedi ei ddeall yn iawn. Un o'r pethau fydde'n anodd i chi fedru pigo i fyny arno fydde'r derminoleg. Roedd yna dueddiad i ddefnyddio byrfoddau ac acronymau yn gyson, a llu ohonyn nhw. Oedd rhain ddigon hawdd i'w dehongli. Dyna chi AC-12, Anti-Corruption Unit 13, yr uned oedd yn sylfaen i'r holl raglen. DI, Detective Inspector. Ond oedd yna eraill o ddim mor gyfarwydd. ARU, Armed Response Unit. TFC, Tactical Firearms Commander. Wedyn oedd gennych chi CSE, ond pan o'n i'n ysgol rhyw fath o arholiad oedd hwnnw, ond Crime Scene Examiner oedd o yn y rhaglenni yma. DIR, Digital Interview Recorder. FLO, Family Liaison Officer. Hyd yn oed os oeddech chi'n dilyn y rhaglen o'i chychwyn gallai fod yn ddryslyd, ond i ddod mewn ond tua diwedd y stori, yna mi gredai y bydde llawer o'r ddeialog yn ddryswch llwyr. Ac wrth gwrs, nid dim ond ar raglen deledyn unig da ni'n gweld hyn. Mae'n digwydd mewn pob math o amgylchiadau. Mae pobl sydd yn yr un cylch yn gallu defnyddio rhyw eirfa, rhyw dermau, a phawb o fewn y cylch yn deall, ond i rywun sy'n dod o'r tu allan, mae'n cymryd amser i ddod yn gyfarwydd â'r cyfan. Ynghylchoedd undebau Cristnogol y coleg, ath yn dipyn o ddifyrwch ar un adeg fod IFES, sef yr International Fellowship of Evangelical Students, yn cael ei adnabod gan rai fel Initials for Everything Society. Wedyn fe soniodd Gwennan yn Ngwraig am un gynhadledd yr ath iddi, lle roedd y siaradwr yn defnyddio'r term JDI, bob yn ail frawddeg. Doedd ddim yn deall, ond mae'n amlwg fod yna sawl un heb ddeall, a dyma rhywun yn gofyn, be di JDI? Just do it. Dyna'r cyfan oedd o'n ei olygu, ond bod rhywun wedi penderfynu fod defnyddio'r llythrenau'n swnio'n fwy slick a phroffesiynol. Wrth gwrs, gallwn ni wfftio at y fath beth. Mae deall beth sy'n cael ei olygu yn bwysig. Mae deall fod WC yn golygu water closet ac nid Wesleyan Chapel yn mynd i wneud dipyn o wahaniaeth os ydy rhywun mewn brys i gyrraedd yn gofyn am help. Os da ni am ddeud rhywbeth o bwys wrth rhywun, rhaid gwneud y cyfan yn eglur. A mae hyn yn bwysig pan da ni sôn am y ffydd Gristnogol. Yn hawdd iawn disgyn i'r trap o ddefnyddio ymadroddion, ydw i bron a deud jargon crefyddol, sy'n golygu un peth i ni, ond rhywbeth hollol wahanol i eraill. Dwi'n cofio enghraifft siarad efo rhywun oedd wedi bod yn ceisio perswadio pobl ynglŷn ag atgyfodiad llythrenol yr Arglwydd Iesu. Mi oedd llawer yn gwrthod credu fod y fath beth yn bosib, a mi bod nhw'n deall beth oedd yn cael ei honni. Bod Iesu ar ôl cael ei groesoelio a'i ladd a'i roi yn y bedd fod e wedi dod yn ôl yn fyw yn gorfforol. Ond oedd na un ferch, oedd hi'n cael dim trafferth o gwbl sôn am atgyfodiad. Ond wrth i holi hi'n fanylach, fe sylweddolodd fy nghyfaill bod hon yn dilyn crefydd Hindw, sy'n credu mewn ail ymgnodoliad. Reincarnation, lle mae rhan ysbrydol ohono ni dod yn ôl dro ar ôl tro mewn ffurf wahanol, efallai fel person gwahanol y tro nesaf, neu efallai fel rhyw anifel. Chi ddau syniad cwbl wahanol, a cham ddeall yn digwydd oherwydd bod hon ddim yn deall beth oedd ystyr y gair oedd yng nghyfaill i ni ddefnyddio. Mae'n eiriau eraill sydd angen i egluro yn ddyfnach. Cymwch chi'r gair pechod. Dyma air sydd i lawer o bobl yn golygu dim mwy na trueni. Mae'r bychan di disgyn o bechod.
Ond yn nhermau yr efengil, pechod ydy brad yn erbyn yr un sydd wedi'n creu a sydd yn rhoi bywyd i bob un ohono ni. Beth am edifarhau? I lawer yw ddyfaru, rhyw deimlo'n sori bod ni wedi gwneud rhywbeth. Ond yn nhermau Cristnogaeth, mae'n golygu gweld yn drygioni, cytuno ag ochri gyda Duw yn herbyn ni yn hunain, i'w gondemnio fo, a throi oddi wrth y drygioni hwn i gyfeiriad gwahanol, i gyfeiriad cyfraith berffaith yr arglwydd. A wedyn beth am y gair ffydd? Yn ôl rhywun fel Richard Dawkins, ffydd ydy credu rhywbeth pan nad os gynnwch chi unrhyw dystiolaeth o'i blaid. Ond i'r Cristion, mae ffydd yn ymateb i ffeithiau pendant, bod Duw wedi dod i'n byd ni yn Iesu Grist, bod Iesu'n fab Duw, hynny wedi ddangos trwy dystiolaeth gadarn, a'i fod o wedi marw i gladdu a'i atgyfodi, a hynny yn eiriau hun fel y bugel da yn rhoi einioes yn brydwerth dros ei ddefed. Ffydd ar sail ffeithiau, nid ffydd yn erbyn ffeithiau fel fydde Richard Dawkins yn honni. Weithiau, mae pobl yn camddeall yr hyn da ni'n ddeud achos bod ni jyst ddim yn ei ddeud o'n ddigon clir. Ddwy oeddwn ni a Gwenan yn cael paned yng nghanolfan Fron Goch. Mi ofynes i am 2 baned o goffi. Un yn goffi du, a'r llall yn goffi efo llefrith oer, neu yn Saesneg, achos Saesneg oedd y weinyddes yn siarad, cold milk. Rwan, dyma hi yn ymateb. Well, we only have soya milk or almond milk. Yn bod ni'n gweld yn ddigon eglir fod na ddigonedd o lefrith arferol yn yr oergell. Wedi chydig o egluro. Hynny o'n i'n gwisgo mwgwd, oedd na ryw sgrin perspecs rhyngddo ni. Oedd hi'n meddwl mod i wedi gofyn am laeth gafr, nid cold milk ond goat's milk. O dryswch am nad o'n i wedi siarad yn ddigon eglur, a hithau oherwydd y mwgwd ddim wedi deall. A'n bwysig yn bod ni yn siarad yn eglur, ond mae'n bwysig bod pobl yn deall beth yw'r eirfa da ni ddefnyddio hefyd. Bod ni'n peidio drysu pobl gyda jargon, ond yn ei gwneud hi'n hawdd iddyn nhw ddeall yn union beth yw'r gwirionedd mae Iesu'n ein gwahodd ni gyd i ymddiried ynddo. Oherwydd ffydd sydd trwy glywed, a chlywed trwy air Duw. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch dy fod ti wedi siarad efo ni. Siarad yn eglur trwy dy air, mewn llawer dull trwy'r proffwydi, trwy'r apostolion, ond yn fwyaf eglur trwy dy fab Iesu Grist. Helpa ni i ddeall ac i ymateb mewn ffydd, a pan da ni'n siarad efo eraill, helpa ni i egluro'r gair fel y gydylef o gael i egluro. Yn eglur ond hefyd yn nerth yr ysbryd glân, mwyn i galonnau cael ei newid, ac i bobl brofi dy gariad a dy drwygaredd di. Amen. Cofiwch bod croeso i chi ymuno efo ni dydd Sul yng Capel y Ffynnon. Os ydych chi'n dod, gadwch i ni wybod mwyn i'n drefnu lle i chi, neu gallwch chi ymuno ar y we. Ac os bydd Dyw'n caniatáu wsos nesaf, mi ddoi ag ambell i Myfyrdod unwaith eto.